Haec tabula est epulae terei, epulae sivedape sivecena terei, et mea quidem sententia fabula est difficilis intellectu et difficilis mi explanatum. Quia sunt multae personae in hac fabula, et fortasse non est nota. Rubenius de promsint argumentum, de promsint materiam, ex Ovidi libris metamorphoseon. Et est nisi fallor in libro sexto, ubi Ovidius narrat quid acciderit cum Tereo. Bene? Sunt in regia Trachiae, Trachia est regio saevissima, crudelissima, et rex est Tereus, filius Dei Martis, ergo saevus est, rex Tereus, prognem in matrimonium duxit, bene, et progne, et Tereus abuerunt filium nomine Itis. Ile est Itis, bene, caput Itis, bene, de hoc postea loquemur. Bene, et illa est Philomela, soror prognes. Tereus amore flagrat Philomelae, et quid facit? Eam violat, eam vexat, eam vitiat, et postea secat linguam eius, et ut Ovidius dixit, per terram ruit ut culebra. Lingua. Illa jam non potes dicere, narrare nemini non nullis quid acciderit. Bene? Tereus jam laetus est, sed denique Philomela et progne conveniunt et inter se, bene, non conlocuntur quia illa non potes, sed contumelia mulcisci constituerunt. Quomodo primum acceperunt filium Itis, postea eum necaverunt, interfecerunt, laniverunt filium. Est filius, est filius prognes, et illa proprium filium necat. Bene, et postea membra filii coquit. Coquit, et denique dat in cena Tereo. Tereus cenat, optima cena est, et ad finem interrogat uxorem suam, ubi sit Itis? Itis, ubi es? Et illa ridens dicit, intus habes. Ille non intellegit bene. Quid? Intus habes. Et ille attonitus est. Et Philomela intrat in cubiculum et monstrat caputum filii. Et Tereus stupefactus stupuit. Attonitus est, sed postea valde iratus. Et quid facit? Tempta necare Philomelam et prognem. Et illae celeriter fugiunt et rogant Deos qua esso auxilium eas ferre. Et Dei semper saepe audiunt homines auxilium ferunt. Quomodo mutant omnes in volucres, in aves. Tereus in upupam mutat. Mutatur. Upupa est hispanice abubilla, et si videtis habet Christam ut coronam Terei, et habet longum rostrum ut gladium, qui est in solio ubi sedet Tereus. Prognem mutata est in Lusciniam. Bene, sunt quidicant in Irundinem. Irundo est hispanice golondrina, qui habet in colo maculam rubram, ut sanguinem Itis. Et Philomela mutata est in Lusciniam hispanice ruiseñor. Et jam potes canere dicere id quod antea non poterat. Est tabula picta saevissima, et multum placent discipulis nostris in liceo.
Bene, et ante Ovidium Sophocles auctor Graecus composuit tragoediam epula etereinum cupata, sed pro dolor odie perdita est.